Күндү көрөөччүлэрбит биэриибит салҕанан барар уонна бары билэргэ курдук дьаһарсын буолаары турар. Көҥүл тустууга аан дойду кубогар кубога ыытыллар. Онуоха анаан дьэ бу Саха сирэ хаһыат дьулурҕан сыһыарыыта сыһыарыытын анал таһаарыыта таҕыста күн сирин көрдө. Бу туһунан биһиэхэ бу үтүө сарсыарда кэпсии кэллэ. Саха сирэ хаһыат спортивнай корреспондена Петр Семенович Павлов үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Бүгүн биһиги оттон бу сурунаалы сарда оонньоттубут, ыйытыы биэрдибит. Манна просто элбэх бу планшеппытыгар WhatsApp илдьит кэллэ, тобус толору кэллэ. Ыйытыыбыт те маннык этэ. Россия хамаандата аан дойду кубогар хаста бастаабытай уонна сахалартан СССР сүүмэрдэммит хамаандатыгар ким хаста бастаабытай диэн биһи ону сөптөөх хоруй сахалартан сахалартан аха ону хоруйун эпиппитигэр манна үгүс дьоннор хорохтор булан уох биһи википедияҕа көрдүбүт сыыһа дииллэр ханаалара манна элбэх араастаспыт сээп ону эйигиттэн дьэ чопчулуохпутун баҕарабыт Арассыыйа Бастакы ыйытыкка ити ханны Россия командата аан дойду кубогар хаста бастаабыта диэҥҥэ биллэр. Онно киһи улаханнык мөкүспэтэ буолуо дии саныыбын. Россия командата бу күҥҥэ диэри алтата бастаата. Россия командата. Россия. Инне сорохтор буккуйаллар хэ. Сэбиэскэй Союһу уонна Россияны бутуйаллар. Дойдубут буоллай. Урут урут Сэбиэскэй Союз этэ, билигин Россия. Иккис ыйытыкпытыгар булаҕына хакалартан аан дойду кубогар ким хаама элбэхтэ бастаабыта диэн ыйытык. Итиннэ биһиги улуу тустукпут Роман Михайлович Дмитриев. Манна эмиэ мин санаабар мөккүөр суох буолуохтаах кини биллэрин курдук аан дойду кубогар биэстэ кыттыбыта. Уонна манна даҕатан эттэххэ биэстэ кыттыбыт өссө сахалартан Александр Контоев бар. Ити икки эрэ киһи аан дойду кубогар биэстэ кыттыбыттара. Роман Михайлович биэстэ кыттыбытыттан төрдүгэр бастаабыта. Төрдүгэр. Онон мин сөптөөх ыйытык итиннэ Россия алтата диибин уонна уола Роман Михайлович Дмитриев түөттэ бастаабыта. Онон кыайыылаахпытын биһиги эҕэрдэлиибит күндү көрөөччүлэр дьэти курдук биһиги дьиҥнээх чопчу хоруйу биллибит. Сарсыҥҥы күнү дьэ саха дьоно бука бары долгуйа кэтэһэбит, күүтэбит. Чахчы бу биһиэхэ хахабыт сиригэр маннык улахан күрэхтэһии буолар олох Наһаа үчүгэй, эн манна да элбэхтэ үөрэппит, кинилэри эрдэттэн дьарыҥалаан көрбүт буолуохтааххын. Хайа хамаанда кыайа диэн хабаҕалыыгыный? Оттон кырдьык, ханнык баҕарар бу спорду таптыыр, ырытар, ааҕар, көрөр, билэр киһи син биир сылыктаан көрөр, маннык улахан түһүлгэн диинэ хайдах буолуо диэн бэйэни өйүгэр-санаатыгар ойуулаан көрөр уонна этэргэ дылы кумааҕыга суруйан мин тус бэйэм кумааҕыга ити бөлөхтөрүнэн киисилэринэн били араараммын бэйэм сылыктааһын курдук бэйэм бэйэбэр оҥорбутум. Онтон онтугам өссө хайтах туох түбэһэрэ биллибэт. Спорт диэн спорт. Оттон мин ол сабаҕалааһыны булан маннык этэ. А диэн бөлөхтөн, ол бастакы бөлөхтөн Россия финалга тахсар диэн. Бары билэргэ курдук Россия бөлөҕөр Куба, Япония уонна Турция командалара бааллар. Манна буоллаҕына Куба уонна Япония командата хастааба бүгүҥҥү күҥҥэ күүстээхтэрин аҕаллылар диэн этэбит. Оттон турактар буоллаҕына сүрүннээн эдэрдэрин аҕаллылар. Онон бу олох күн бэҕэһээ биллибитинэн Куба биир 65 киилэҕэ тустар бөҕөһө аан дойду чемпионатын бронза призера Алехандро Вальдес атаҕар эчийиилээх диэн кыттыбат диэн иһитиннэрии кэллэ. Онон буоллаҕына дьэ итинник буолааччы тоҕо диэн урукку кубок историяларыгар эмиэ инник буолааччы. Күрэхтэһии кэмигэр өскөтүн эйигин солбуйар киһи суох буоллаҕына команда итэҕэс састааптаах кыттааччы. Онон эмиэ дьэтин биир ити итинник түгэн буолан хаалла. Кубалар билигин ону хатаан солбуйар кыахтара суох. Сөп онтон иккис финал диэн иккис бөлөхтөн бу диэн бөлөхтөн мин буоллаҕына ааҕан суоттаан бараммын Иран командата финалга тахсыан тахсыа диэн билгэлиибин. Иккис бөлөх буоллаҕына хастаап өттүнэн буоллаҕына тэҥ баҕайы күүстээхтэр. Манна буоллаҕына Монголия бар, Америка бар, Грузия бар уонна ити Ираным бар. Онон дьэ иккис бөлөххө сүрдээх кисилэр буолуохтара. Ол гынан баран манна туох диэн баар. Манна сорохтор эмиэ аан дойду кубога диэн наһаа интэриэһинэй күрэхтэһии. Биһиги биһиги аан көрөөччүлэрбит аан бастаан көрөллөр маннык таһымнаах күрэхтэһиини. Тоҕо диэн биһиги наа көрөбүт биддилээн бастааһын бастыыр иһин күрэхтэһиилэри. Онтон команда команданан таххан сирэй көрсөн туохтааһыннар наһаа интэриэһинэй буолар уонна ону быһаар кыайыылааҕы быһаарыы балаһыанньата эмиэ ону эмиэ наһаа интэриэһинэй. Тоҕо диэн маннык булан сөп. Уон уон кыттааччы бар. Ону аны биэс биэскэ буолан хаалар. Дьон ону көрөөччүлэр дүмөкөһөлөр дьон хайта кыайда дьэ. Онно олох булгуруйбат балаһыанньа бар. Ханнык ол бес бески буоллаҕына, ханнык команда ыраас кыйыытын бастаан көрөллөр, элбэх ыраас кыйыылааҕын. Ыраас кыйыы туһах буоллаҕына, очкуонан ыраас кыйыытын көрөллөр, уну уосайынан тустуутун хаачыстыбатынан көрөннөр, өссө олох онно тэбистэн буоллахтарына ол уон бөҕөс бу опсанан бу анал сыһары улахан бэлэх буолар бу улахан түһүлгэҕэ дии бу манна сүрүннээн историята кэпсэнэр буоллаҕа дии да Оттон булан бу туох диэн холобура маннык улахан күрэхтэһиилэргэ бэчээтинэй продукциялар буоллаҕына холобура биһиги ити ааҕа оҕо эрдэхпититтэн ааҕа үөрэммит ити советский спорт да хаһыат буоллун спорт экспресс да хаһыат буоллун маннык улахан таһымнаах күрэхтэһиилэргэ анал таһаарыылаах буолаллар. Ол ол сиэринэн биһиги бу бэйэбитигэр маннык улахан күрэхтэһии тиийэн кэлбитигэр хайаан даҕаны көрөөччүлэрбитигэр, ыалдьааччыларбытыгар бу маннык таһаарыахха диэн сыалтан бэчээтинэн таҕыста. Оннук. Бу үтүө сырда кэлэн биһиэхэ олус интэриэһинэй бу ырыҥалааһыны кэпсээбиккэр бу олус үчүгэй журнал тахсыбыт эбит манан көрөөччүлэр ылаҥҥыт көрүөххүтүн сөп буолар. Биһигинниин бу нэдиэлэ устата бииргэ буолбут көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт.